Khapang mari kijing song kwbangma borokrokno ni gramin bank no twiwi tamnani question khlaio no tamkhe jeta net banking khulukmaya wngmani reason bo bahai ni bagui ang nongno tini saikhnai mano oro ID pok thaka bahai ke ID kaisa manphinai ID pok thaka bahai ke thik khainai amhai ID pok thangkha bahai ke abono save khainai user ID abo butui sadi amhai rok kwbangma borokni kwbangma comments hinkhe te kaisa wngui tamo ang nongno sana muchungo baksa borokrok ATM card manui paikha Tripura Gramin Bank ni ATM card manui paikha do tebo bo tamkhai logi logi no bo Google Pay wngbo khaio try khaio Google Pay swnamnani ba Google Pay link khlaina bagui bo try khaio o jaga phainai moromni tani Tripura Gramin Bank hinkhe o jagao bo tamkhlai link khlaio jemon ang jaga forget pin ni haino riri mando o jaga 6 digit o jeta debit card ni a 6 digit no riwi o jaga money riwi ni boyango obo haike thango hinkhe OTP phaio thik no phiaba abo not valid wngui thango tangui a tangui ni kok wngkha nung puila swkang tamma khainai hingka hingkhai ang net banking ni kok swna swkang obono nongno sapirano duita topic ni tui chwng tini kok salainai puila nung tam khainai hingka hingkhai nung message o thangnai message o thangui o jaga ang Tripura Gramin Bank hinui ang search khlainai do ang norokno o number no swkango bo ni swkangni video rogo bo rwkha tini bo ang nongno o number no phunugo jetoromdi o number no save khaidi o number bai no nung rang bo nai manai nung balance inquiry mini statement tei pin generate khaimano ATM ni 087429000707 obono save khaidi hinkhe hinkhe o jaga chwng debit card ni pin swnamna bagui tamkhainai saineman o jaga DC pin hinui obo haike nung swinai swiyakwni o jaga space rwi nini a jeta 14 digit no ongkha 16 digit ni debit card number no riwi nai send khaidi SMS send khaima logi logi no OTP phainai one time password phainai abo 72 hours mane expire tongo ta hinkhe a 72 hours ni bisingo nung nini ATM pin swnamui ma painai bujikha hinkhe ATM pin sanamna bagi boro thangnai nung eba Punjab National Bank ni ATM o thangmano eba nung kurumtui thangui bo swnamui mano hinkhe nongno ang tini online process phunuknai je without ATM thangyawi ang sakango kwbangma video rwkha haifano bujia ni bagui ang bar bar video swnamna nango nakardi o jagao Tripura Gramin Bank chwng search khainai o jaga nongno net banking ni bo phunugui rwnai hinkhe o jaga chwng thangnai do thangya khwnai kisa o jaga wngkano hanai nahawiya khwnai o jaga internet banking o chwng search khainai search khaika hingka o jaga proceed retail login o chwng click khainai click khaimani yagulo hingkhai tamkhainai saimanman o jaga nung je one time password manui thengera nung debit card ni pin salamna bagui hinkhe o jaga naidi ang no zoom khai phunukano iko generate debit card pin hinui norok nugui mankhana o jaga click khaidi click khaika hingka hingkhai bo haike pin generate khainai nangna sawano o jaga tamkhainai nung nini account number no fill khai paidi do just nongno phungna bagui ang o jagao ani account number fill khainai ani oro continue khaidi iko continue khaima logi logi no iko OTP phaika do sini OTP bwswk 5099 5099 amni jagao continue khaidi bujikha hingkhe chwng continue khainai continue khaima logi logi no o jaga naidi phaika do iko ani bumung phaikha hingkhe o jaga nung je debit card eba ATM card kotor manui thengera o number no o jaga fill khaidi hingkhe tei man expire riri hingkhai o jagao oro khe year oro khe month hingkhe o jaga CVV code card ni ukologo CVV code o jaga 6 digit green pin OTP a jeta nung message khai je khai pro je 66 digit makha abono o jaga fill khaidi fill khainai o je captcha code no nasigi fill khai submit khlaika hingka kaino teisa tamungnai jeta ongo pin sanamdi new pin generate ni phainai aforo kai nung pin sanamui paidi ta ATM ni hingkhe nung bujikhana hingkhe obo haike no ATM card ni pin nogo Tong Twtwi aramse no swnamui mano hingkhe aboni bagui tei kaisa kok nini jeta
Gramin Bank ko nini mobile number link ma tongnai link tongmani mobile number recharge bo ma tongnai bahai samung khaina bagui do gete kaisa ke tamo baksa user ID pokjak thakangke tam khaina o jaga new your user ID jaga click khai tongmani expire ngi thanga ang taisa ma hapinai process thanai o jaga thangnai new your user ID o click khainai click khai gangkai o jaga naidi account number o jaga siti teisa haini hai ang account number sifinai o jaga date of birth sidi amon yagolo hingka pan card to pan card redi amon yagolo verify khainai gini ko one time password sasta ko record tongmani bagai phangoda do nini bo bahai kana OTP phainai o jaga naidi busu phaiga sin OTP phaiga 298841 298841 continue iko mo hai kino your user ID internet banking ani ID angro blood khaitonika ama hai ke phai ta buchigada ID hingke mono nang tam khainai screenshot teinarokdi eba nang seinarokdi buchigada hingke mo man paikha to taromdi just nangno phungna bagui o ID man paikha hingke ang mono mokosto khaikha hingke tabuk chwng tang teisa chwng gramin bank ni apps download khaidi iko Tripura Gramin Bank ni apps hingke ani to already no ID create khaijak hingke ang nangno habui phunuknai o jaga o hingke naidi andar rang to bisi kwrui iko nog nugi mukha balance hingke amoni yagle o tam khaima yang tibo nini debit card ni pin swnam mano keba net banking ma swnamnai aboni bagi hingke thaisingo je nongno net banking mane onko without ATM sara bo bahai onko debit card ni pin swnamnai mo to phunugui rika hingke tomungno nung pin change khaina muchungui tongo hingke karo debit card thangdi green pin o thangdi account select khaiya kanai continue khaidi o jaga card number sidi man expire sidi o jeta nung CVV code rohoka abono continue reya kanai nung pin jesa swnamui mano orobo buchigada amo haike hingke te kaisa hingke nung ATM card ni limit o jaga bariri mano o jaga amo haike nung bariri mano nini card or man expire reya kanai o jaga nini card pin ni continue khaikai mano hingke te kaisa tamo baksa swnggo je fixed deposit bo khaimano o jaga service o thangya kanai o jaga open fixed deposit khaimano hingke aboni yagulo hingkai recurring deposit khulukmano PMJB khulukmano APY khulukmano KYC khaimano nogo tong twtwi no jaki sunini KYC oro khaimano amo haita hingke te kaisa ke tamo recurring deposit amo haike monthly taromni nang 500 kai rui thanani hingke koi bosorni bagui khainai 5 bosorni bagui fan khaiga hingke oro zero tonikha hingke nini account haita tannai nominee dakhai nominee kwrui nominee kwrui hingke schedule khainai o jaga bo tariko nini amount tanjaknai hingke ang 5 tariko tonikha hingke amo continue rwnai continue rwnikha hingkha o jaga naidi 500 taka bai nung RD monthly mane khaigata RD khaigata hingke 500 taka monthly o nini 5 tannai 5 tariko tannai 5 bosorni bagui hingke nini busuk phaino 35,078 taka phainai hingke nini o jaga transaction pin ruinai submit khaiga hingka kaino nini obo RD khulukjak ongui thanai close bo khaimano o apps phaino amo haita hingke tabuk nungha je ang video description o rinai bo bahai mane TGB net banking no chwng login khainai abo already khlaijak bagi ang nongno phunukliya tini sudo nongno phunuka ATM ni pin bo bahai generate khlainai tei tomungno ID pogui tongkha hingka ID no bo bahai nangharnai hingke norok tomungno o bahai related video norok chajagui tongkha hingkha norok ani YouTube channel Sibakar Trends no subscribe khlaina ta pogdi hingka haina norok bai next video malai phunai jotno hambai bye.